Pisi e moholo a faswa a lebiswa kwana le kwana ba qetelletse a ina le mabitso a mangata bo mmopo bo pudi a kgwalane bo monna e ba bantse a mamelletse ba tla le florisa ka lebaka ya lebitso la ka le lekgolo ha ba le florisa ka lebaka la lebitso la ka. Eya ntate. Jwale wa utlwe hore ka nnete ho bobebe dintho tsena ha di tshwana bofela. Ke hopola ka nako e nngwe ke santsane ke kgata ditshwantsho tjenana ntse ke na le sona setshwantsho se ngotsweng candy photos wa ntate Mthembu mane ka nnete wa utlwa hore na ditaba di tloha kae taba ha ele ya hao ke ya hao hona motho a ka ba o tshedisa yona le kgale seno yene e ntse ke ikgoba disotha dithiba tsa eo ya disotha jwang eo e tla dumela wa itsetse dithiba tsa tati e tla dumela e ka iteka ka mekgwa e mengata tati ha tshire mamele ke a ba go tsona e ka ba di reng ka kasheno wa utlwa ntate bas ka dite re sekolo mona ba so ga ithuta ditaba tsena di bohlokwa haholo mme ditaba tsena tse re buang ka tsona re di theletse ka lentswe la Modimo bukeng eno ya diketso tsa baapostola. Ntate Piso o re fa temana e reng lehlohonolo le leng le bakwa ke ditlhoriso. Batho bana ha ba o hlorisa ba hlile ba o hlohonolofatsa jwale ba nne ba tswele pele ba hlorise hlohonolofatso e tsebe ho ba teng jwale wa bona ntate ke mane mo Jehova reng ha ba tla ho wena ba tlilo o lwantsha ba tla tswa ba petetsane ka ditsela tse kae tse supileng ba kene ka monyako o le mong ntwena ba e bunya diratsa tse o tswelang matha di tla hlolwa pontsheng di tla le futuela di tla ka tsela e le nngwe di le balele ka tsela tse supileng. Jwale o tswela pele a bua le Abraham hore ke tla hlohonolofatsa ba o hlohonolofatsang ke roa ke ba o roa ka David a bua le David ba dora David era hore o teka tafole pontsheng ya diratsaka ona itekile ona itekile jwale a ke re MRTV ne le teng moo ntate jwale dira tsena di bone kaofela Lesotho lena kaofela ho wa kena ka mosao le watle ka kwana di bone kaofela bontshe ntate ntate o ya ditabeng a ke re re tla gutla ntate.